tau li los hauv qab no koj yuav tsum tau paub hais tias kuv siv li ib ncua tshuaj li ib liam tseej na yom. Ib liam tseej no yuav yog ob pob na yom, ob pob koj siv kom du liam tseej li ntawm no mas thiaj li yuav zoo yuav ntxim rau koj lub nruab nrog cev. Los yog hais tias peb ua tib neeg nyob no koj them khab nyau na yom, lub nruab nrog cev sib txawv no mas koj yuav tsum tau paub hais tias tej thaum kuv mob me tab sis kuv yuav siv ntau thiaj li ntxim, tej thaum kuv siv ntau tab sis mas kuv lub nruab nrog cev tej zaum nws zoo no mas nws yuav ntxim sai. Koj yuav tsum tau paub nkag siab li ntawm no. Thiab tsis tas li ntawd no los koj yuav tsum tau paub hais tias cov ntawm no nws tsis zoo ib yam cov tshuaj nyob rau tom hiu thuab, tsis yog cov tshuaj zam dau na, tsis yog cov thuab zam dau na. Tsis yog thuab zam dau, tsis yog thuab toom hwm. Koj haus, koj siv no yog tshuaj ntsuab, tseem ceeb tshuaj ntsuab lawm. Koj siv nyob rau ib hlis los yog ib hlis ntau tus tshuaj no mam li mus kho tau koj lub nruab nrog cev, mam li muaj qhov hwm hwm, mam muaj qhov maj mam zoo, maj mam zoo zuj zus mus. Yog koj xav kom haus es cia li zoo peb hnub mus rau xya hnub no ces koj kawg mus siv cov tshuaj zam dau lawm xwb na. Koj xav kom zoo sai li ntawm no, kom yog tus tshuaj no tsis yog tshuaj dag, tus tshuaj no tsis yog tshuaj dag no ces koj xav kom zoo li peb hnub mus rau xya hnub no ces koj mus siv zam dau lawm xwb thiaj li yuav zoo sai npaum li ntawd rau koj. Ib tug tshuaj twg yog nws yuav kho zoo, nws yuav kho kom tawm kaub kiag, nws kho kom tsis muaj qhov tias rov qab tais laim lawm no mas tsis yog hais tias yuav kho peb hnub mus txog rau xya hnub na. Koj yeej yuav kho rau ib hlis mus rau ob hlis, có thể rau peb hlis na yom, có thể rau rau hlis. Nws maj mam, koj siv koj haus mus lawm nws maj mam hwm hwm rau koj lub nruab nrog cev na yom. Nws maj mam hwm hwm rau koj lub nruab nrog cev, nws maj mam zoo maj mam zoo. Li xeeb ntxawm li qhov koj tus mob nws mob tuaj ne yom, koj puas paub hais tias koj lub nruab nrog cev nws mob rau sab nraum no, nws tseem siv yog peb hlis xwb tab sis mas nws twb mob tau ib xyoos nyob rau sab hauv lawm. Koj yuav tsum tau siv ntev, koj yuav tsum tau kho ntev rau nws thiaj li mam maj mam zoo maj mam zoo. Koj cia li xav kom koj cia li haus kiag ib pob ntawm no peb hnub mus txog xya hnub zoo no ces tsuas yog hais tias muaj tib keeb hais tias yog tshuaj zam dau lawm xwb na. Yuav tsum tau paub cwb li ntawd qhia rau yus pab pawg los yog leej twg yog tus txais tau tshuaj lawm mob siab siv tiag haus tiag, caiv ncauj tiag thiaj li yuav zoo tiag na. Tshuaj no tsis yog tshuaj dog dig, koj xav kom zoo tiag, tshuaj yog tshuaj, kuab yog kuab na yom. Kuab yog kuab, tshuaj yog tshuaj, hais lo lus zoo siv lo lus zoo, rau siab siv ntseeg siab rau siab mob siab haus tiag ces yeej yuav zoo xwb xwb li na.